hedfan drwyddi fan hyn yng Nghylch y Moch, a ni wedi cyrraedd pencampwriaeth y Moch Cymreig fan hyn. Ac wedi bod yn gwylio'r cystadlu gyd ac yn dadleg na'r feirniad ar ambell i beth. Mae Brynlu Davies ar ym Penlan, Trefilan. Ni ar y pencampwriaeth, Moch Cymreig fan hyn. Mae Hugh ac Ella Roberts yn drwch ma'n dyn nhw. Mae nhw a tri o'r pedwar sydd yn cystadlu yn y bencampwriaeth yma. Sa chi'n syniad sio mae'r feirniad yn mynd i fynd â hi trwy'n? Yn bad wedi eithaf ni eistedd, mae'n rawn nhw. Oedd y bad wedi dalach llygad chi'n cymwriaeth y beidod, oedd e? Mae'n trwyddo, mae'n hwnna, mae'n symud eitha da. Tipyn o sioi i Hugh ac Ella Roberts, yn ydw i ystyried bod nhw'n dri yn yr... Wedi cael pencampwr y gwryw a'r benyw a'r cilwobr. Wedyn. Yn y bad. Yn y bad. Felly, ar un sy'n ei arbyn nhw yw Emily Paddock wedyn, sy'n ei dod yr holl ffordd o ddwyrain Sussex. Mae hi'n dod heibon i ar yr ochr dde fan hyn. Gwara teg iddi, mae tipyn gysyliaeth ai. Hold on, mae nôl i ben llun mae'r wobr mae'n mynd i fynd. Os yw'r beirniad yn gyson gyda'i benderfyniadau blaenorol, Kevin Matthews wedi bod yn beirniadu yn ystod y gysyliaeth yna trwy gydol. A wedi cael golwg fanol ar y moch yma sawl tro. Byddai ni'n meddwl bod e'n go siŵr i farf yn un. Ti'n meddwl, Brynlu? Mae siarad â Phil Foley fyna no. Siarad â'r Prif Stewart fyna. Phil Foley wrth gwrs yn gymeriad mawr yng Nghylch y Moch hefyd. Ers blynydde. Ers blynydde mawr. A'r beirniad yn ymgynghori. Mae'n gweld, mae'n cael hwyl na gyda Phil Foley, yn dweud, mae'n mwynhau'r dasg yma. Ond mae'r gwaith caled, tipyn o'r gwaith caled wedi wneud nerfio, wedi dethol. Wedi dethol beth yma mae'n mwyn. Mae fe wedi dethol beth yma'n mwyn. Mae'n gallu mwynhau'r wlyr yma nawr o safon sydd yn y cilch o'i flanau. A mae e wedi cael y roset. A mae'r beirniad wedi wneud ei far. Mae e jyst yn cymryd golwg o bell nawr. Ron, yn warad ar dyrfan, dwi wedi chi. Ron yn warad ar y gynnau lleidda. A mae e'n mynd tuag at Ella Roberts yn ennill pencampwriaeth y Moch Cymreig. Llongyfarchiadau mawr i chi, Ella Roberts. Diolch yn fawr iawn i chi. Oedd cyfle go dda i gael dych chi fan'na, oedd e tri o'r pedwar yn perthyn i chi. Oedd a fi'n sioe hanner deg gwir i ni cael tri mochyn i fewn yn y bencampwriaeth yr Adran Moch Gymreig. A wedyn, na, diwrnod ffantastig. Diolch yn fawr. Gwerwch chi, beth yw'r gyfrinach? Beth yw'r gyfrinach i al cystal llwyddiant yn Adran y Moch Cymreig? Fi'n siŵr bod pob un yn ysu o bod. Dwi'n meddwl bod da ni yn reit particular yn y teip o fochyn da ni yn gadw. Da ni yn licio'r mochyn Cymreig hefo'r pen cywir, yr corff taclus ac yn amlwg yn dda ar ei draed. Na, da ni'n dewis beth da ni'n hoffi a wedyn mae fyny'r beirniad ar y diwrnod. Na fe, wel, y beirniad yn sicr wedi cytuno gyda chi eddi. O, ac edrychwch ar ni'n mwynhau'r sylw wedi llwyddo ac yn ei rhywbeth o lap o honor nawr o gwmpas y cylch. Ydy tad, wrth i bodd. A na fe, wel, llongyfarchiadau mowr iawn i chi. Dechrau da iawn i'r sioe. Diolch yn fawr iawn.